Dumelang bana ba batle. A dumedise ka jeno ka Jesu matla Yesu Kriste mo ke ona. Amen. Bana ya dumedisang ka jeno. Ina te seiso wa mohudidi mohudidi wa bolle. Motho ye motho motho lo be ha ka wa dipeo ka ofela. Eo wa ja wa sia enonya. Nya tswa di ja di di. Ka mo ke ona ma di ma ka a nna ka mo thela ka so ka ka. Bana ja ramela ka jeno. Sana se setle sa te modimo sa se hatileng hore re tlo ithuta lentswe ka jeno. Mme seo di batlang ke se bua ka la pele gape la ka go te modimo wa rona ke modimo ya ratang gore bana re dule re thabile ka nako tsohle ke thato ya hae eno. Mme ha re sa thaba fela e tloga tabene e mo tshwenya ho ebile a labalabela ga e tsoga a tle fatshe a tlo tsoga a ka tshedisa kopa ya bana ka gore ka o tshwara ke kopa gore ge kwana matlo a thapelong ha ke tloga pele tate modimo ga o le bana ta gona fela hang hape ka jeno Yehova ke ditso la gago ntate ya teng hohle ntate ga hlokomelang ka tseo di jang tseo di aparang mo go wa teng ta gona wena a tla re thusa gore ta gona ge re fumana tsohle tseo na ta gona di tlhokang le batho tate ge ya bana ka jeno ba tena ba kudang ba thusa go ba di ba tena te bo tswana ba monate batho ba mala ba se monate ba kudang tate go ba ra ke tsenate ba go ba etsa hantle tate ka jeno ba bona pholo malapeng a bona pholo meleng ya bona ntate se sa botlhe ntate tle ba bule botlhoko ke lefu le tlhaile malapeng a bona te modimo mme ga kopa tle ga jwale ga le tshwantsho la gago a go thusa gore le bana go tshwantsho la gona mme ga re upile re phela ba te modimo ka se mona ga kapela amen bana ke ka tswa ka pelenyana fela e mathile bokenya Matheo kgaolo ke ya bohlano Matheo kgaolo ya bokae ya bohlano temana ke ya bone yona e re fela go le hlonono ba llang gobane ba tla tshediswa go tlhola jwang ba llang gobane ba tla tshediswa le ngwana motle seo ge se utlwang a jeno ko he ha o ntho botlhoko re tlhaetseng ga re tswa ga re thole fela empa ha o le bohloko pelong tsa gona ma go tshwana go re tswa go helle gobane a re lla wana le modimo a re ratang o tla etsa o tla re tshedisa ha ke tsena ke e ngwana e utse botlhoko empa e mo ga ntse a re polosa ka mane teacher nchapa ka go bohloko ya ga jalo yes ha o lla jalo o letsa gore he o fole pelong ya gago bana o sa lle he a kula bana ko tsamaya o sa lle o tsa go bohloko e be le bohloko le be ge gale fela mang le mang ga re sa bona na le batho ba sa molato ga ba gale fela ba pelo ba di bang di bohloko mme tabene re ha go ntse le bana tabene sa ka yana ha ba ntse go bohloko sa fele ke sa batho ba golo gore ntate mme re itse go sa bohloko mme he ha o ile bona ba tla go thusa gore ba o fumana thakgolo ba o kopi go etsa ba kopana ba hlabolli ba bue le bona ba ka hla ngwana motle o e ka nnete mohlomong ngwanaka nthwena ka nyana e o hlahetseng ha swana pele nthwena o hlahelang ha e botlhoko ka tshepa te modimo ntse o di bana te modimo tse o tla go thusa go fola e le gore ga o ke le go etswa o thole fela tse di botlhoko lla mme o lla o ga ntse di gapa o lla o go tsamaye o betse batho ka ntho go botlhoko ntho e teng go botlhoko mme he ta ba te mo tshedisa batho ba bana ba hae ba tla go ena ba go thoma maikutlo o le ngwana o fola Yesu Kriste ya tshepa Yesu Kriste mo ke ba ke na mo Yesu Kriste yes ke yana moetapele wa motho wa tumela e ne ya bona bokreste ke yena yo ga le ba kreste ba ka la hae a ile ngata era bophelo ba le godimo
tla fatshe kwano go wena le ngwana e le nna ge tle ge be le bophelo sa feleng mme Yesu Kriste ebile ka re ngwana a ile a ba le motswalle o thweng ke Lazarus ba motswalle Lazarus botho o ile a kula ya Yesu Kriste fola molaetsa o hela Yesu Kriste motswalle hao Lazarus bo etswa ba kula empa ga Yesu Kriste o kgona phaphathane a fodisa batho ba kulang a etsa hona a etsang a ruta tsone le modimo ya bo tla fihla ha so re ha tle o tla tloba o tla fihla empa wana he e ka batla gona ga le batho tla Yesu Kriste o bona dieya go a fitle mono a bolasa a sa gona le ba ga di tse pedi tse go thwe Maria le Mareta e le ga itse ha mme ya ba he ha go tsona tlhogaetse go bohlokwa go ha go tlhogaetse mme tshepo bona ba fe mme he ya ba Yesu Kriste wa tla ka magago ba sa go sa le mane ditlema pele ha fitla mono a lemoa gona Maria le Marethana ba utlwile bohloko ha kae mme ha lemoa taba ena ya ba Yesu Kriste gore dula pelong ya la go kopela gore o kila fana ka tshepo a fana ka thabo ya re le modimo wa tlang re be ka metsi a isa smile mahlong a bona ba ka ba go selwa thabo ra go tsona jwa mane ba go ka botona zwa go tsona go a sa phela go kae ile o fitla mo ya re go fitla mo ke sena go ile tswa a le biteng ka ja bona fitla za tila bone mo ga ja bone la sa go sa kae a sa le biteng bohle ba buisa ga a khona ha o sana motho ga tsangwang a ka tsoang go le tjena mme wena wa buisa go sa tswa o sa bile tswa o sankga tabena ke dumela gore Yesu Kriste wena ka ha ona shebile fela gore a etswa a fana ka ntho ke thabo go bona ba re ke a itse ntho tsa ba thabisa mme ntho tsa thabisa bana ona ngwana ke ntho ka go thabisa ha a butwa ha o hlokaetse ha a butwa ha o ka mo ha butwa ha o hlokaetse pele beng motho e ka Yesu Kriste kena ha le matla hodima lefu bila fihla lapeng o ka re tswa o ka go se fela nna ke ga shwa e tla ga Yesu Kriste ha o so le teng je wena o matla ohle thusa gore e le ngwana se tswa a tsoka mo go tswana nyana o tla ho shwa tebana 35 ngwana go Yohane ga o ile ba le ngwana Yohane 35 ho thwe ya ba Yesu Kriste tswa wala oe ho thwe Yesu ha mmona alla go a bona Maria le Mareta ba alla le ba jota ba mo feditseng ba alla ho thwe a hlabe a moyeng a simo ya moya a simo a re e mmeile ka ba go hena moyana tlo o bone 35 di ba 34 mono 33 ho thwe ya Yesu Kriste tswa o ya alla so ha o bala o thusa tsa semana he wana Yesu Kriste a go mantse kana ka mo ga ba tse lejwe ga gona go tloga fela go kwala ka lejwe nya bo go kwala ka lejwe tsena bo jala ke bana mona futla mo bana futhi bana go jwale ba tlo sa lejwe mo mo a bileng teng ya ba Jesu o emisetsa mahlo a hae modimo a re ntate ke a o leboa gobane o nkutlwile ke a tseba gobane o nkutlwa ka mehla empa ke buile jwalo ka baka la bongata bo ntetseng hare bo tle bo dumele gobane wena ntse wang wena nthumile ka mama sa Yesu Kriste tswa ya ga mama a bo bitsa sa go ga tswa a sa go tswa temana nyeo temana ya go ditere itse gobane a bo ele tseo a go ka lentswe le holo hare la sa tswa mo
ya mofu o tswa a thatile matsogo le maoto ka masela a khomeditswe ka sefahlego ka tuku Yesu a go bona mo lokolleng le molese a itsamaela be thabetswa ga ya khutla go makela ka thore yo bana bona mo tswa o phetse ka mo tshwana jana ga twa ke telo mana o tla ha no tsa di fitile ha no tsa di fitile tselo ga ola 21 mantse a bua mono kwa ke a bana mantse a bua mono tselo 21 mono bana bona 21 bona ya be modimo o tla hlakola meego yohle matlong a bona lefu ha le sa tlhagola le ba teng mme ha go tla ba le maswabi le ha e le go bolla ka go bohloko gobane a tsetswa di fitile ba le mo bona o emetse fela go fetswa khetse sentle a pela matlo a hae ebe he ha ka sentle o etswa o etsa gore he se bo hlokotse re fetsetsa tse re di tshantana a ka hlakola meego ba masong a bona mme a tsana ola ngwana ke ntho di empa la phatsa ka jona illa wane ba la bona go tloga ba hlokhala e ba go bohloko e be ba hlokofatsa go phela mona go bohloko ba la balle so the le mo bona a tsering ka sa meego yohle magame ya bona he e be re tla thaba one le first na ba teng a sa na bo kolla go tla ba teng o hanga o sa fele thapela go fela ngwana he ja pele no modimo o tshepe go a tsena matsatsi o hlobo fetang ka bona he o tla fela wa te mo bona o itse o tlhola ba lla wa la tshiso le mona ka se khabala mona gore ha se ke le fa mona he ma khapa thuli ma ka me ga bona mona he le bo dimela ka wena ba nga sa ka tupa ke le tsela a ka hlakola go sa mo di bang e be re thabile ha mo le ka o tshole he go ba ka fela mona ka tuta bona mme ke go pa yetse sapele e kwalang ya ba le mo di khawle wa sa mona tata gona ka ta gona o tseba gore tata gona ha go bohloko le la modimo a twa meya Yesu ka se ra bontsha gore ka tshimona ha go bohloko ta gona ga ya te khelle ka se bohloko tlo tsa go mme tata ga le fela empa ga le tshepa tata gona gore masenyo go ta ka gona tata modimo a tla fela tata ka go kudi e ka mafu a ka tshwenyang e ka ba dintwa tse ne re fa simona tata gona di tla fela tata gona ga ka pela hle go thusa go bokhele bana e tle re go sebetse go phele go tla go tlile ga tsa bobedi go tlo renka mme go hlakola meego yohle go tata gona tse go se go fa simona tata khile wa ntate Yesu ka se ka pela tata gona lo ka mala pa bona tata wa letse tata se o tjata tsile mme bo tle ba ka mo kgethe wa ta ga di hata la ga nkele ha mmogo go di mola ka Kriste ga kapela amen ka o shwela bana he re mo mpro ke yona he salamu na tu tsa ko pala pena go etsa ha e be khotsa